Allo? Abson mai waka, noy ton? Kay ɗum Yaya MS Kaman toujours ay, noy kadi? Noy baɗo ɗa ando tawna mi findin ma de Allah sene. Yo mode tranquille. Bon, colis ma yotti, hijabji ma yotti, Allah sene. A waɗi a andi o nder tak tak tak. Kay, ta ɓillu ay, mi wari déjà ma mi ɗon ha secteur mon man ngam mi yaltan goɗɗo ha gal ɗo ɗon, mi windi kam mi wara gal ma man ɗo tan mi déposa ngo kama une fois. Ok, wala problème. Vangule ko a ɗo studio on kam? Ok, vangule, vangule, vangu a tawa mi. Mi ɗo ha deydey Carrefour, avant mon ɗo way, avant mon man, amma mi daye trop. Mi yiɗa mi vanga tuma andi mola en ɗo way, ɓe viyan goɗɗo sey haɓɓa fada nene nene. Ok, merci beaucoup. MSK. Ah, yo, lo Abson. Noy kadi? Abson, ma bo way. Noy ton kadi? Avant en blague ɗo nda colis ma yotti, hijabji ma. Aniya. Confirme. Ko meilleure couleur. Andi na. Noy je hesi kiyan ka yotti na? Accu tan, wallahi, madame o mana o fuɗɗita no a andi ko wallahi. O mana o fuɗɗita. Kuna ɗo andi way. Min kam, kay, min ka toy ɓe créé style ji. Bon, a andi hijabji ɗo wala gal wari ka, ɗo warra gal Arabie Saoudite, Turquie, Libye, Dubai en ɗo, andi gal lesɗe Arabe en ɗo. Nane andi no sey gal ton, amma jotta kana établissement ɗum ɗo ɓe wartina en kujeji mai fu kam pat sur place. Ko a andi fu ko itti way. Bon, andi nga je ma ɗo, andi nga phototiri mi ɗo wara on tan, sinon expédition direct ha ɗo wara no tawa ma gal. Bon, a yi nde phototiri mi ɗo wara. Min kam a andi soupleji ma ɗuuɗi, ngam man a marata ko contact maɓɓe na andi. Contact maɓɓe ka Allah sene am mi hokka ma, mi hokka ma, kam mi hokki. Nga ha woni pat a ewna ɓe tan une seule fois, une seule fois, wala problème. Hoosu 661 ɗo kan Excel. Gal a windina ɓe gal WhatsApp, gal ɓe pat ɓe nota. A ewnan ɓe nota gal WhatsApp ɓe nota. 661 39 27. Voilà. Ɗo bo 674 54 54 58 88. An ka to a mati ɓe ɗo ha Garwa ha ɗo ɓe yerɓinte ko Marwa, an ka ko to yeccu ɓe ɗon. Wala damuwa, min même jotta heɓa mi yaha gal Elbache no woodi gimi am feere mi ɗo waɗa gal ton. Ah, ok. Gimi am feere ba mi tappa gal ton. Ah, ok, ok. Amma na mi matete balle ɗo woodi gimol am feere ni. Mi yahan gal Nigeria ɗo filma. Mi andi caméra ka sey an. Bon, a andi yande ɗo daga min ka andi daga en fotino ha Douala goma en meta en fotiti. Noy programme je Nigeria man je a ɗo viya? Yahan way, yahan. Balɗe ɗo, balɗe ɗo. Voilà, de ça, mi darni siyasa Abuja, mon frère. Mi ɗo andi ma be baate goɗɗo am. Bon, en tout cas, jotta man en yottata kala jen wala. Mi ɗo yaha Nigeria on ɗo, pour le moment, amma kam. To, en tout cas, mi hofnan ɓe, mi yecca ɓe. Voilà, yeccu ɓe. Wala damuwa, mi yotta gal. Wala problème. A yecca ɓe commande maɓɓe bo to Allah muuyi. Allah muuyi. Kay, Elbache on a ɗo mari paama ko turtuɗo, mi andi to mi yaran mo ɗo baate men. Ɗo holli paama ɗo lesse ɗo man. A andina, min kam nde mi hefti secret man, mi ɗo hokka madame ɗo, a andina. Yettu nelal société kam, yettu société, wala. Ɓe walliti, amma jotta nani a laara ɓiɓɓe rewɓe ɓaawo goɗɗo na yaasi. To, amma ɗo daga o wurti min nde ha esiraaɓe ɓe ndaari. Tranquille. An fu aɗa andi way kuuɗe man. Ca Fadimatu boɗɗo daneejo yotti. Sey mi lela ɗo jokɗo diina. Sobiraaɓe mala ango yotti. Sobiraaɓe. Hajja Fadimatu sannu ma, sannu goggooji. A ɗo darna ko a ɗo waɗa ɗo na walla ni? Ɗume on waɗi kulni ɗum ni ɗo? Ɗume waɗi mi wi? Ɓikkoy rewɓe pat ɗon mari ko marata. Huunde peetel ɗon mi yemma waawata waɗango am. Na a yi'i na ko mi ɗo yiɗi yeccugo ma jotta ɗo. Maɓɓitu noppi ma boɗɗum a lima. Go'o, ko mi ƴami ma ɗo, to a waɗanay yam, Elbash. Na a yi'i na haa yimɓe yahata lorata ɗo, haa ton en yahata. Maɓɓitu noppi ma mi yecca ma. Aka mi ɗo yima kam. A ɗo yima ɗume, a ɗo yima a timmintako. Jotta haa ɗo ko mari haaje ɗo a waɗanan mi. Heƴi yam non. Ɗume waɗi? Nyaamon neɗɗaaku banni ɗo. Worɓe pat ɗo ƴaman mi, mi ɗo darni ɓe, ɓe pat maɓɓe mi vi'a sey an. An bo ko ɓernde am yiɗi a waɗinta yam. Banni on ɓe ɗo joga rewɓe na? Mi wala haaje, heƴi yam non. Habdu, mi ɗo yecca ma waɗ dabare. Haa ɗo kuugal ɗo a huwata sina to a hokki yam ko mi ƴam ma ɗo. Téléphone mi hokka ma ma, téléphone ɗumeji mon gotel. Jotta ma mi ɗo waɗa gimol ɓangal, a wari a kupi am appétit. Soirée man bo ɗum hande. Munyanam le mi yima gimol. Na a yi'i na, ko soirée man jotta jotta a timmitinta gimol ɗo. Kadi himɓe fotan na kadi muyne. Himɓe fuu fotan na? Mi wi ma mi munyata. Kadi himɓe ɗo feere feere, a jooɗa a hawta himɓe pat gootel na? Elbash, na a yila. Elbash, mi wi ma na a yila, maɓɓitu noppi ma boɗɗum. Ko mi yiɗi wiigo ma ɗo, dalila himɓeji ɗo feere feere, sey a faama ɗo bo. Nana mi wi ma mi waɗanta ma. To munyal man heƴi yam. Na a yi na? D'ailleurs même nana téléphone mi ƴami ma. A ɗo andi ko mi ƴami ma, amma a sali. Oho. An on mi ɗo bolwina. Ɗumejum a emi yam? Ɗumejum mi ƴami ma? Mi ƴamay ma no hijab haa ɗo na? Mi ƴamay ma hijab na? A waawi a itti a hokki yam na? Ɓikkoy rewɓe pat ɗo fawnira be maajum haa nder wuro ɗo. Sey min on. Ɗume waɗi? Ɗume on hijab ma? Ɗume on hijab man ma? Hijab ngaye? A woyti hijab mi ƴami ma na? To haa mi famtina ma to a anda. Hijab je wangi haa Ebnu ɗo, kanjum mi mari haaje mi ɓorna jotta ɗo. A ɗon nana na? Na mi anda ɗum ma, a wi'atam hijab wangi haa Ethno noy noy ɗo ma? To min ka kanjum mi yiɗi, hijab je haa Ethno man ɗo, kanjum on mi yiɗi. Qualité toy? Qualité toy? Voilà. Ba wiigo yam yo weeti. A ɗo faama? Nda, ba je sappa ɗo ɓorni ɗo. Kanjum on mi mari haaje. An on mi ɗo wolwina. Na mi ɗo wolwine na? Ba mi yecci ma non, ko mi mari haaje ɗo ta a waɗinay yam haa yimɓe yahata lorata ɗo haa to non mi waɗata. Diga naane war huwinam gimol. Kadi soirée man na hande mi yecci ma na. An ɗume fu sey a wara ko sunata mi. An mi wolwata. Andi ko mi habdata fu dalla ma wallahi. Hande bo na wur. Ɗum kam Hindu na ko Arab? En timmindira le mi dilla. An bo way daru le way. A wari a tawi amin en ɗon nder problème, a wi'a a ɗo vooɗi, a Hindu na. Au lieu que a nasta a senda amin. Mi fotay mi nasta hakkunde gorko be debbo. Gérer problème o. En waɗa settude ɗo. Ay, ay, ay. En timmindira mi hoota na walla a siwa? Na ina absent, na ina absent. To a géran problème amin ɗo, a géran. A nanga a wari a tawi amin. Normalement en ɗo ha nder problème ɗo, a géran affaire amin. Ɗume men ɗo sala daga nane kam? Ɗume on ɗo sala bane, a laari o ɗo dari ka nana jam kam. Mi wi yo en timmini. Ɗume waɗi? Explique am le, daru, daru, explique am ɗume ɗo sala. An man be hoore ma anda huunde je ɗo sala haɗɗo na? Famtotire. Wari o ɗo ɓilli yam haala hisab kam ɗo wala noy noy, nden an a wari a wi paya ma ɗo vooɗi noy noy. An, daru, daru, daru. A anda na, a anda ko ɗo sala ha duniya jotta na? Mi anda. Walla ɓukkoy rewɓe jonta ɗo. Nda ha mi holle, mi volwata men, ha mi holle ta. Min mi hefti secret man, neeɓi Elbash. Neeɓi mi hefti secret man. Na a laari, nda a laari hijab ɗo. To a heɓani madame ma, on marata problème sam. Yimɓe feere problème maɓɓe way Android. Hijab ɗo, jotta min mi hefti secret man, a laara, laaru Hindujo am ɗo. Kai, mi hajji lam, kai amma vooɗi wallahi. Ɗo, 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 nda, ɗo je ma, nda, nda. Ɗume? A funya ɗume? A maɓɓita mi laara. A maɓɓita mi laara. Yo, ase banni ɗum woni na? An kam jooɗude na ɗum toujours derrière, a ɗo sukli. Wi'am le weeti. Jooɗu an kam. Mi yecci ma. Jotta ɗo on a mari haaje, a ɗo ɓilla mi haala man ɗo na? An kam a numi no ɗume no? Ɗo man ɗo jotta. Kanjum man on mi mari haaje. Ha établissement Ethno. Spécial. Ɗo on mi mari haaje. Je yo mi ɗo yecca ma a ɗo nyaamam neɗɗaaku hande ɓuri yimse. An kam daru, daru. To ni mi soodini ma kana mi narrina daga hande ha foroy siga. O hande ka en narri. A faami? En narri. Wallahi, ɓornu kadi mi laara, vooɗa mi baje booli paya maako. Amma na arti a mettini am ɓernde. Na mi anda on. Daru, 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 daru. Vooɗa ma an kadi accu payam kam. A laari no o. Ɗo na meilleur choix. Laaru, laaru, laaru. Hande ɗo to en wurti ha soirée ɓangal ɗo kam, noy ɓerra? Jotta kam mi faami. Wato hijab je wurti ha établissement Ethno ɗo. Kayum man mi tawi yo ɓikkoy rewɓe ɗo ɗo faywina ɗum masin. Soirée hande to en gurti feere. Min to mi tappi mi aari be accu tan ensemble. A wala gesner ma je ɗo nanda hijab man ɗo boɗejum, ɓalejum, an ka wurtu be ɓalejum. Mi ɗon mari. Na a laari min bo na mi wurta be qualité nandu je madama. A andi na gimol je mi ɗo waɗa hande ɗo. Madama man fu na o waɗan to o waɗi ɗo. Inchallah, kayum o ɓornata ma to hakkila o yaha o fija ton min yaha min hawta. To mi heɓi ceede kam, problème wala sam, kanjum man tan mi sorinta mo. Nda ɗo suura ɓe ma boɗɗum. Wala way a wurta way a laara ɓaawo ɗo wurti gallo, a laara ɓukkoy rewɓe, debbo kam ɗum suurungal. A andi na saba man tan. Wakkati ma ɗo sala way heɓa mi huwa way. Nde ɗo hande soirée ɗo, an ma nda madame ma ɗo ɓilli ma. A yimanan mo. Laara hindu jaw, kayya. Gimol kana ɗum wakkatire na tan way, to a suklini kuugal ma. Wala problème, heɓa mi waɗa law law way, an bo a wara a waɗa je ma ɗo. Chéri am, ɗum mo manta seɗɗa. Kai, a andi na, hande ɗo kam, ɗo ka hindu na. Kai. Accu tan, ɗo a andi na. Kai, hijab ɗo na fotti be ma. Ɗo kam min man mana on yiɗi haɗugo mi yimugo way. Kai, ɗo woɗa mi. Waɗu muyu, ɗo kam ko ko fuɗɗi jeyi. Jotta to payam ɗo ɓorni voɗan banni. An kam sey to ɓorni je maako. Ɗo mari fermeture foti a yiyayna. Accu ɗo suuri. Ko ɗum maɓɓugo en yiya. Kai, ɓandu wurtata wala. Comme été Afrique de l'Ouest. Un tour. A wiya ende o ƴummi non. Andina ça va man tan, andina hande kam. Hande kam maya maya. Andina accu tan. Ça va Abson, an ka ça va man tan. Inchallah. Hande ka hirde ha wala weta on. Kam habda ɓe ɗo ma ɗo wala. Wangi soirée ɗo kam haala men feere dey. Wallahi be anda inchallah. To madame ma wurti a laran. Wallahi. Chéri am, andina, min na a seyni am. Hande ɗo sey min luwa. Nan le. Nan le. Nata an goma jokkan goma hande sey en luwa mota quatre places. Chauffeur man ma ta nasta, goto ha min lanya. Ɓe ɗo ɓorni hijab ha ɓaawo. Kalaldi, kalaldi na wawi layi gon. Ah, ça va kam. Haala pat timmi, Abson. Ça va.